Okullar açılalı kaç hafta oldu? Senin çocuklarda hala bir vukuat yok abi yani, hayret. Yok, daha yok. Aman ağzını hayra aç Murat ya. Gözünü seveyim ya. Mevsim geçişindendir o abi. Açılırlar yakında. Açacağım ben onları, açacağım. Eşek sıpaları. Yani çok zevkliydi. Oğlan kurbanı kurtarmaz. Şimdi tehlikeli olabilecek kurbana yaklaşırken sadece bu setini kullanın. Kollar önde olsun. Sizi korusun. Kurbanı kontrol altına aldığınız zaman... Ne yapıyorsun öyle oğlum? Kayıt yapıyorum anne. Ne kaydı bu böyle? Uyansın dinleteceğim babamı anne. Horluyorsun diyoruz inkar ediyor. Dayayacağım delili sıkıysa yan çizsin. Ayol ne var, bırak horlasın adam. Çok yorulmuş, baksanıza yazık. Bize de yazık ama anne ya. Ne dedim kızım, duymadım, bağır biraz. Bize de yazık diyorum. Bize de. Ne yapalım evladım, bir tanecik babanız var değil mi? Anne bir de sen bağırma ya. Filmi duyamıyorum zaten. Şşt, aç sesini aç. Açma oğlum, baban uyuyor. Uyandıracaktınız şimdi adamcağızı. Anne hale bak. Uyanır mı bu adam ya? Ne oluyor ya? Ne bu gürültü? Hep kardeşim uyuyoruz şurada ya. Yat Hüsnücüğüm, yat sen, rahatsız olma. Uyu hadi hayatım, uyu. Ya nasıl uyuyun Suat ya? Şu saygısızlara bak ya. Açmışlar televizyonun sonuna kadar. Uyuyamam ki ben böyle. Asıl seni horlamandan mı hala uyuyamıyor baba? Ya ne horlaması be? Akşam akşam bozma benim Bu asabımı. sefer yemezler baba. Al işte. Kaydettim hepsini. Ne lan bu böyle? Aslan lan bu. Kendin kaydettin değil mi? Şimdi de bana yutturacaksın eşek sıpası. Ne? Ne yutturması ya? Bu sensin. Yemezler oğlum, yemezler. Ben hayatta horlamam bir kere. Değil mi Suat? İşte yüzü, sen de bir şey söylesene şunlara ya. Tabii hayatım, ne horlaması? Bebek gibi uyurum ben be, bebek bebek. Ya bebek maşallah maşallah. Allah analı babalı büyütsün. Saygısız eşek sıpası. Yürü odana, yürü. Yürü, yürü sinirlendim. Yürü. Tamam, eşek sıpası, sıpacık. Yürü. Terbiyesiz herif. Horluyor muyum ben Suat ya? Doğru söyle Allah'ını seversen ya. Günaydın babacığım. Günaydın oğlum. Günaydın. Zirve yaptım baba dün gece horlamada zirve. Baydı ama sizin bu horlama muhabbetiniz ha. Horlamam ben oğlum. Horlamam. Horlamam. Şu horlayana bir bakar mısın baba? Bak bakalım, belki tanırsın. Yok ya yok, ben değilim bu. Ver bakayım, ver bakayım. Vallahi bu benim. Suat. Ay öyle bir uyumuşum ki hiçbir şey duymamışım dün gece. Nasıl duymuyorsa bu traktörü helal olsun vallahi anne. Babacığım inandın mı, şimdi bir daha bak istiyorsan? Bak yalan söylemiyormuşuz değil mi baba? Tamam. Ver bakayım. Yastığım katlanmış, ters yapmışım da boynum ters kalmış. Oluyor vermişim. Ne olmuş yani? Ne yastıkmış be baba. Sabaha kadar inlettin ortalığı vallahi. Tamam. Seni de göreceğiz yaşlanınca. Yaşlı dedin. Ben deyince kızıyorsun bak. Kendin söyledin yaşlısın işte yaşlısın. Oğlum terbiyesizlik yapma babana. Bırak Suat ya, bırak yapsın ya. Bırak. Sen ne dedin lan? Yaşlı, sensin yaşlı lan. Sen kulağına değil mi? Ne diyor bu Suat?